Ayo kita bikin onion ring, cuma pakai 2 bahan aja. Langkah pertama, kita potong-potong dulu bawang bombaynya satu persatu, pelan-pelan ya, biar doi gak gampang putus. Masukkan tepung bumbu crispy serbaguna ke dalam 2 wadah yang berbeda. Yang satu dikasih air sedikit buat pencelupnya. Kalau udah, masukkan satu persatu bawang yang udah tadi kita pisah-pisah ke adonan yang basah, terus ke adonan yang kering. Lakukan hal yang sama ke semua bawang bombaynya. Udah deh, tinggal digoreng di minyak yang sudah kita panaskan sebelumnya. Jangan lupa sesekali dibolak-balik biar nggak gosong. Masak sampai warnanya berubah kuning keemasan. Kasih saus dan mayones di atasnya. Udah deh, jangan lupa di recook.